yaokahoma, Board of Deacons, Board of Trustee, kala Mumbaili leida khaleiya shitkasanga khangaruma saikorali ringmeikapta Tangkhul Baptist Church Guwahati wui ringkaphā salam midalei. Kakhaneli aja churches bingwui kathānabing, khararnaobing, nathum saikorali ringkaphā ningkashi midalei. Ina program hi mashoilākla aja hiwui committee wui WhatsApp group leida leira. Ithumva associate pastor ina pamhaokada WhatsApp group li mazangmana. Chieina iwui yaokahomana devotion tākhuimilu, nala devotion program li zangra majimana. Zanglapai kho kajina. Chieina lapai kho kajina, ila devotion chi lapai da yangsā jina. Chieina thangkha pastor na program chihorā sā ji. Chieina ara speaker zangsā jina. Ojāna program chihongyaomaite. Aish, maningmana ya. Aish ko, iwuiva devotion lila mazangla speaker li zangdalei. Program chihongwuida leira. Nashi pastor bing akshida ngasankhuilu chieina kakhane chihorāli zanglāk haira. Chieina iwui ningli ara hiwui kathāna, program committee wui kathāna hi khipākhala da kachungkhala mamachukvāmana. Mashoilākla hi Ojā Ramyonwui policy da leira da pam. Khongnai sāhaida Ojā Ramyonwui policy da leira da pam. Chieina chithāda airport li ini samphang ngasoda, laga ara first li metro wui hospital, metro wui, metro chili tāhai, laga chiliva room ngateida haimida, laga room chi shinmilui. Chieina ara ini hi, hivak Link Road KFC wui chili shang chieina ina, asta ojā nathum khararnaobingna matuikha phāmeida se, mashoilākla hi nawui khangarānda leira ja. Manulaga zanghaoda. Chieina mashoilākla thāda awui khangarānla zangda leira. Ringphāya khangachā ishiwui atam eina yangkha arui hi ngathānkida minute akha vātdalei. Pung chikoli ngathānki jinda, ngathānkida minute akha vātdalei. Thākha i 50 to 60 minutes matuira. Ishiwui khararnao kachungkha, ordained minister kachungkha zangdalei. Kala yangthākha atam akhali iwui ngasotnao, Ukhrulli ngasotnao sāda usher sāngarum kasā missionaries kachungkha zatdalei. Achon, achonpi ithum usher sāda leilaga Ungchon Girls Hostel wui warden la sāsai. Sākashi! Kupai! Hostel chiwui ngalānaoli matheng sā chida. Chi atamli ya class 11, 12 tamthāda usher sāngda sākashi kupai. Kha shimpān kahaiva nimmei haira. Ringphāya thāda atam kasāngkhui chili ithum azak theingarokda ithumli khikha samphang khangasakwui vang. Ithumwui yaokahomana, iva rida vāhaira, chieina aja hiliva na vālu da ili, ana rāra apam chikāmilaga imangli machila, ithumwui deacon khani, kala Women Society wui eina akha, youth wui eina akha da sangmilaga, ichi phangā rāzangdalei, iwui vang Varivarana khi ngarānmikhala matheimana. Kha Varivarana machukda khalei hi Varivarana phāpaira jiakha aja meeting rāzang kahaiwui thili katamnao vāsāhaolapai. Kha Varivarana ngarānkhami chi machuk mamandalei iwui tenure va next year March li paihaora. Guwahati li pamkida kachāng mati phangā mang vātdalei. Athang ithum ngashunwui service li ithumwui ordained minister bingna mathālāk eina matuimiser haokada, arui hi khanuithot, khanuithotlala, nganuilala, nganuimeikap kaji ministry li zangda khaleina matuiki kaji sāhaokada, katharing khangachila teomeikha lei, kha chithālala Varivarawui tui nganāki kajina, Varivarawui tui matuiki kajina. Ina iwui church members bingli hāngchinga, ina pulpit li kālaga, aja pastor na pung kayākha matui, aja pastor na kathāda matui, kathāda address sā, khi joke sāng da nganāakha boring sāhaora. Chithāda khanganāakha na Sunday li khokharum khavāwui kakhalatla matheimara. Kha church kakā hi Varivarawui tui chānpao kaphā khuikharā chiwui eina, ina tamkhui kapai khi lei, aja Varivarana ili tammi kapai khi lei, khalei, da matuiakha, da khanganāakha, nawui vang sokhami ngasāra kajina. Chithāda sāda mirror zingkum kala ministry experience hina yangkalaga khi matuini khala chang da phaningakha matamkhuilākmara. Kha matuishokki da khaleili Varivarana ithum saikorali matuikhami atam ngasāranu, huda seihā sāsa. Proho iva morei kaphungana, nava tharkhamathengana. Nawui tui matuikhavai, nawui luiyamli otram ngathakhavai kapangkhui haokada, sākathei khangazan khavāt kachungkha leisālala, Proho nana zatlu kachili nganingra jihaokada, hanphut pam hili nganingda lei. Varivara nawui tui, nawui manglāwui khanā phonmida ithumli, nawui manglāwui mik rāngasakmida, nawui tui nganā ngasakmilu. Kala Varivara nana ithumli khi matuimingai khala kaji nganākakhuiya atam ngasā ngasakmilu. Aja hithāda kumbei kazip hili kharā hiva, Proho, ithum leikashi mataikasangli, nawui wungram semkakāli, manglā yuikakhuili lungsang khameiya Vareshi avuvu sākhavai ithum chānkharāna kajiwui wuklung eina nawui tui hunnakha machukrumga, Jishuwui mingli. Amen. Athang ithum ngashun yaothui haokada ringphālāk eina, thāda mirinli matheiluiki kaji, khipāna thei matheiluiki kaji da hānghaosa, tāyangkhuilaga, katā chili ina kasai kakapei vākha photo la kapngarok sāda lei. Kachikathā miva Mumbaili one of the biggest balloon da lolaga zatlākda leina. Da flight li balloon chi phungngasakni, maphungngasakni khala matheithura, lokhuilāk kahaina. Chieina hankashang vākpa chiva, athang katāwui excitement eina hankahung vākpa chiva, harmao kazu tāsālaoda. Kateokha pingaima, iwui mangāli, iwui yangkakāli kapambing chiya, kateokha chotkahai zatna. Gari makhampaida ta, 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 aya, arui pikhuiranu, arma church pāli mapiranu da ningli phaning china. Okay, aja arui ngazin atam ina Varivarawui tui hi John kapi kasang 10wui eina, John kapi kasang 10wui eina ithum machukrumkhavai sāra. Hili matailāk eina John kapi kasang 10, tuizā 9 chili ithum pheisin sālaga hunnakha machukrumkhavai sāsa. I khamongna, kachikathāna iwui eina zangakha ali huimira, kala shokzangda wonui samphangra, hi Varivarawui tuina. Ithumna John chapter 10 wui background, kala John chapter 10 wui context hi pākhayang atam tharan, John chapter 9 li Pharisees bing, John chapter 9 li mik khangapeonao akhali Jishu Khristana Sabbath zimiksholi kazāt raikhami, mik khangapeo chi theikhangasakwui khararchan hi chapter 9 li ithum kapā samphanga. Chithāhaokada hili Pharisees kaji atam tharan ithum kachivana theiya. Pharisees bing hiva lairik kathema atam chiwui law ain kasinga khangaka mi ngasāhaokada, Jishu Khristana Sabbath zimiksholi kazāt raikhamiwui vang, kala hikathā ot kasāwui vang Pharisees bingna maringphāmada Jishu Khristawui athumwui Pharisees bingwui lungli akai khanila sāngaroklaga Jishu Khristali question kasāwui khararchan ithumna kapā samphanga. Chieina ajawui text chapter 10 pa hiliva Jishu Khristana Pharisees bingna chithāda khararchan sālaga, kala ana raikhamiya mipā chili Pharisees bingna hokhuilaga question sāya kajiwui khararchanla Jishu Khristawui khanāli shārāhaokada Jishu Khristana chapter 10 pa hiliva athumli ngahānkakā maningakha athumli khararchan kasāwui ithum Bible tuipam hi samphangda lei. Rimeikapta ithumna chapter 9 chili focus sāhaokada, Bible na khamong kaji maramli i khi hāngli khala kaji ithumna khayang atam tharan hi literally kala figuratively ithumna khayang samphangra. Khamong kasho, khamong kashung kaji hi khangachāna, kaji hi leiya. Ithumna Sodom eina Gomorrahwui khararchanli khayang tharan, Lotna khanukshong eina shokta khamong chi shunghaowa da ithumna Genesis wui chapter 19 verse 6 li kapā samphanga. Jishu Khristana Israelnaobingli Egyptwui eina thanshok kahaiwui thili, ithumna Exodus chapter 12 wui verse 22 to 23 li chili kapā tharan, khamongli ashee neomi kahaiya chi theilaga khamong chi eina makānthuihaida athumli masāthatmara kaji khararchanla ithum kapā samphanga. Kala Luke chapter 13 wui verse 22 to 28 li Jishu Khristana khamashunga narrow door wui khararchanla hānga. Revelation chapter 3 verse 8 li khipānakha mashungkharar khamong akha shomihaira da ithumna kapā samphanga. Kakhaneli Jishu Khristana khamongna kaji hi, Jishu Khristana ina khamongna kaji hi, Jishu Khristana ina khamongna kaji hi John chapter 10 hili khayang atam tharan shinishida kapihaida lei. Shinishida kapihaida lei. Jishu Khristawui ngakhaikhang kahaiya identity, Jishu Khristawui ngakhaikhang kahaiya identity kala purpose phongshok khavai ana "I am" kaji hi shichinlāka. Kala "I am the door" kaji hi ana phongkashokna. Khrista hi ithumwui yaokahomana. Kala Khrista hi ithumwui yaokahoma mangla da khayang atam tharan, ithumwui yaokahoma mang maningla, yaohomphungli thanvākhamiya chi mang maningla, the only door by which we may enter and be safe kaji hi ithumli theingasakngai. John chapter 10 verse 9 chili ngahiaolaga. Chieina aja ina machuk ngarumkhangaiya tuipong hi yaonaobingwui khamong kajina. Yaonaobingwui khamong jihaokada ithum khamong hi kathāda lei, khamong hi kashung lei, kasho lei, shokahai chi mashungkharar kajiwui maramli Revelation li kapikahaila lei. Chieina arui ithumna yaonao kaji atam tharan, yao, arui ithumna theida khalei yao hiva, athumva sāyur kateiwui thāda homing instinct maleimana chi. Chieina athumwui yaowui ngachailila kathāna akha lei chi. Chieina yao kathāna china thanlaga korchopli atazanglaga katei chila atazang sārāhaowa chi. Chiwui kakhalatva yaobing hiva guide, kathāna instructor akha darkar sāya kaji hi sāyur chiwui eina ithumli tamkhui ngasakda lei. Kala yaobing hi kachi mameili pamkhala jiakha lairik pākhayang atam tharan, village alungli, city alungli mathālāk eina pan sāmihailaga khamong semsangmilaga chili ngasām ngasaki chi. Khangatei akha chinava rough sālāk kahaiya lunggui pamli pamlaga chiliva khamong maleithuda yaokahoma china pikhamlaga athumwui vang khamong sāmida kapā samphanga. Aja Laodicea Church da ithumna shāserda lei. Laodicea Church hi manglārinli ngazanhaoda khamakhuila maning kala khalumla maning kada leida khaleiya atam, kala atam chitharan, kala athumli remind rākasā chiva, Revelation chapter 3 wui verse 20 li athumli remind rākasā chiva, "If anyone hear my voice and open the door, I will come in and eat with that person and they with me," da hānga. Ithumna khamong kaji atam tharan, ithum arui achonthang eina haophoklaga, hili ithum meeting pam mamanlaga, khamong maleisāsi kajiva, kachiwui eina rāzangra do da ithum machuksi kajiva, khararnaobingva matheithura. Ai, zangkhavai maleimana, upai maleimana jira. Khanuithotbingva, ai, charfunao chila sākhai khuipaisa, ai, khilaga kathang khai khuipai, laga zangpai dala ngahānkāra sāra. Chieina Varivarāwui tuili hāngkahai lei, khamong eina mazangla, charfu eina kazanga saikora hiya khalina, makaphā mina, khali mina da hānga. Kala Varivarāna kahāng chiva, iwuili zangkhavai, iwuili rākhavaiva, "I am the only door," ina khamong manga da ithumli hānga. Chieina ithumna Bible text chi pākhayang atam tharan, Pharisees bing hi lairikla themlāka, Varivarāwui tuila kachungkhala theikhuiya, tamkhuiya. Jishu Khristana sāda khalei hi khamashungana kajila theiya. Kha Varivarana zangngasak khangaiya, Varivarana khamongna, Varivarawui eina maningla apong katei, kazingram vākhavai apong katei maleimana, khamashunga shongfa chi amanga kaji hi athum accept masāngaimana. Athumla, athumwui khalatta, ithumla shapa, ithumwui einala zangvāya, ithumla sāshapa kajiwui capacity phaninglaga Varivarana tamkhami chi mashunga da theilala, chili compromise sākahai kachungkha lei. Aja ithum Vareshi sāda zingkum shurang kahaira, kachikathā church va zingkum 100 kahaira, 100 langkahaiya church la leida lei. Aja Varivarawui wungramli otram khangatha mi kachungkhana. Rāda khalei ithum kachiva hi Varivarawui mangāli apong ngatei ngathāda otram ngathālākda lei. Kha ithum katongali Varivarana hokhuilākrala kaji atam tharan, ithum mi kachivali reflect sāngasakngaiya. Aja ina iwui church members li hānghāng chi, ina pastor sāhaokada i kazingram vāra kaji maningma ko. Nana church member sāhaoda, na thang kachida church kāhaoda na kazingram vāra kaji maningma ko. Na ina Varivarawui khamashi kali leikhala? Kazingram hiva nana nawui leikashiya chili mathānvāpaimana. Nashāva nashāvāli nana mathānvāpaimana. Jishu Khrista iniwui tungli lei. Aja ithumna katongana shāya, hokakhui kachungkhana, kapangkakhui kateokha mangra. Aja meeting hili rāda khalei ithum kachungkhana, Varivarana arui ngazin atam hitharan rālaga ithum kachivali wuklungli rākakungsi kaja, athang Revelation li hāngkahai thāda, ina khamong shaoda lei, kachikathāna khamong shaomikha ina zangpamra da hāngkahai thāda, Varivarana arui ngazin atam ithum kachivali khamong rāshaosi kajiva, ithum kathāda ngahānkāra do? Kachikathāva leishiri eina shomira, kachikathāva ningmaonglāk eina khamong shomisi ka, mashomisi khala kaji ningkhamong kachungkhala leisāra. Vareshi sālaga, Vareshi sāsālaga anao lamshong, shongfa tangmang thuikahai, shongfa mathuikahaiya Vareshi kachungkha leiya. Zingkum 40, 50 pastor sārālaga anao lamshong Jishu Khrista maleimana da proclaim sāthuikahaiya yaokahoma, yaohomshina Varivarawui wungramli otram khangatha makhalei maningmana. Bible tamtamlaga, lairik kachungkha kapilaga, mi kachungkhana awui kapi kashok chi pākhuihailaga, apāna Jishu Khrista maleimana da claim sāthuikahai ithumwui lungli makhalei maningmana. Aja Jishu Khristana yaonaobingwui khamong kaji atam tharan athang ithumna nganā ngarumhaira. Yaobing hi yaokahoma mazangla mazattheimana. Yaobing hi yaokahomawui instruction maleiakha khorchokli atāsang haowa. Chithāda sāda ithumwui mirinlila akachanga, khamashunga, kharinga yaokahoma chiva Jishu Khristana. Aja yaokahomabing, yaohomshina ithumna nganingda khalei hiva Varivarana atam khamiwui lungli awui makhut sāda otram khangathana. Akachanga yaokahoma chiva Jishu Khrista manga. Chieina aja Jishu Khristana ithumli hāngda lei, yaonaobingwui khamong chi ina, iwuili zangngaiakha, there is only one way. Imangna khamongna, ina khamashungana, chieina iwuili zanglu da hāngda lei. Varivarawuili kathāda zangsi do? Aja ithumli ayang ngazinwui eina ithumwui tuipam atam hi maphāmana kaji hi ithumwui Reverend Yarngamna mathālāk eina matuimihaira. Kala ithum ngashunwui session li church wui maramlila ithumli, ithumwui senior pastor nala share sāmihaira. Ithum kachiva hi atam maphāmana kaji thei. Chieina hili rāzangda khalei kachivali ina mi avavali na ngalang kayākha kom do da ngahānsi kajiva, ngalang kazāra mina chunglapai. Iva ngalang zārlāka. Kachikathā mili ina iwui ministry sārāmanlaga, the church kasise, Sunday mati khaleili na ngalang zāra ji thei, Sunday mati khaleili Sunday khani changva church rālu kaji ina. Company li, private sector li ot sāda khaleibingli, Sunday khani changva church rālu. Number one, first Sunday church kālu. Church na Lord's Supper ngarānmida lei. Kachāngwui haokaphok Sunday li seihā rāsākhuilu. Number two, last Sunday church rākālu. Kachāng kupkasang eina Varivarali ningkashi khamiya Sunday sāda church rākālu. Ojā, church makāhai maningda, alang kazār hi nathumna makatheida, nathumna phap makatāda. Chieina ina hāng, nawui ngalang kazār hi na thithang masāmara. Na mathirangla hithāda tangda na ngalang zārkhavai apong leishon sāra. Ush, chithāda mahānglu, mathingairangda. Kathi mathingai jiya, kha ngalangva zār kachangkhat chi. Ithum katonga ngalang zāra, khipākha ngalang komlaga mapammana. Kha ithum ngalang kazār hi khili ngalang zārlido kaji hi machuk ngasakngai. Ithum atam chungmeikapta kali spend sāda lei kaji ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Yarngamnala teomeikha ithumwui mobile phone hili reflect sāhaira. 24 hours leida lei, 365 days leida lei. Varivarawui tui hi zingkum akhali ithum mapākupshap khala kaji hi ngahānngaiwo, aja rāzangda khaleibingli. Tangkhul Baptist Church wui vanga, kachikathāwui vanga, chotlāk kahaiya zingkum, achākum jihaorali, 2021. Kha 2021 hili ithumwui yaohomana, ajakum church wui theme, Varivarawui tui kapā ngasāra, jikahaina. Chieina, chithāda Varivarawui tui chi pārāmamān, pārāmamānlaga, kachikathāva pāda lei, ngahānlaga alung zanghaira. Ai, kuprāda lei, ai, tangkhaila mazangra lei, zingkum hi vākup kahaina. Chieina zingkum vākup chieina ara 2022 rā chieina, ithumwui yaohom hina, thangmeilāk eina, shinglāk eina, Doers of the Word kaji hi zingkumwui theme sāhaina, ajakumwui. 2021 li Varivarawui tui pāsa. Ara 2022 li Varivarawui tui pākhuihaokida, ara otsak eina sāusa kaji hi, Doers of the Word kaji hi ungmi china. Ishi pastor hila me, kateonao mang pākakhui chila otsak eina sāusa chi. Ina pākhui text chi mamathāmada ya. Mapā chidala, kha ana akhamang pākakhui chi, chila mamathānathu jira dala. Chieina athumna kahāng practical, marakhaliva practical sāna atam matuikahai atam tharan, kateokha khangasheila zang, mapāthukida, chieina kaikhana hānga, ei, ta kapābingna ara otsak athishurda sāki jihaola, ajakum pārada pāhaola, ara otsak athishurda sāra dala, ithumva kapāla mapā, khila sāura, da ajakumva thāda athumna kasā chi yangrama, chithāda khaleina. Chieina ina kashansak eina kahāngna, ta zingkumva nathumna khi sāpai khala chi yanglaga theme kapanghaosa cho, hāngrālu cho da kashansāngnao chi. Ithumwui atam kali spend sāli khala kaji hi machuk ngasakngai. Zingkum hili, zingkum akhali nathumwui pastor bingli, city church li leida khaleiya, machālāk eina yaron ngalābing, nathumwui pastor bingli ngahānlu. Zingkum akhali Genesis to Revelation hi mapākupshap khala da ngahānlu. Pākupshapa. Pākupshapa. Kapā, thāda pāda jiakha chapter 1 hānglaga pā, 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 da pāda kupkahai va maningmana. Kha meditate sālaga kapā hi pākupshapa. Mashitsangakha nathumwui pastor bingli ngahānlu. Maningakha pastor bingli mangahānlu. Nawui shimli try ungsālu. Laga makuprarthuakha ina phone number haimira, ili phone sārālu, ini khararchan sāsa. Khiwui vang eina makuprarthukhala kaji hi. Chiwui vang eina, aja ithum Vareshi sāsālaga, Varivarawui wungramli otram ngathāthālaga, Varivarawui tui shāshālaga, ithumli hokakhuiva, ithum katonga theihaira kho. Varivarana nali leishida, ili leishida hokhuiya kaji akhonla ithum shāhaira kho. Kha aja Varivarana ringngasak khangaiya, Varivarana zangngasak khangaiya khamong chi kali leikhala kaji hi ithum machuk kazaksa. Ajawui okthot, ajawui shokda khaleiya, okathuili shokda khaleiya challenges kachungkhana ithumwui mangāli leida khaleiya khamong hi ithumli mashung ngasak kahai, ngashan vālaga khamong chi matheirar ngasakthu kaji kachungkha lei. Akachanga, atazan, Varivarāli samphang khavai chiva, Jishu Khristali zangda iniwui mirin khami, iniwui mirin tharkachikat, Varivarāwui mangāli renew sākakhui hina khamashunga, kala the only way na kaji hi ithumli hāngngaiya. Chiwui vang eina Vareshi sāsālaga anao lamshong, Jishu Khristawui mangāli phichar pamli vākhanganing atam tharan, nawui aming mazangmana kajiya miyur masāngasakngaimana. Kha Vareshi sālaga hokakhuilila zangsa, kapangkakhuilila zangsa. Chiwui vang eina aja ithum Vareshi sālaga Varivarā, iva nana hokakhuiwui lung chili zangngaiya da ithum saikorali seihā kasā atamla sāngasakngaiya. Athang ina Mumbai vāshina, Mathorvak KL number 114. Yes, 114 thālāka. Manguiakha. Okay, i. Mathor leishina, ngayā sānaolu chida maoshokla number chi kayākha lei do? 114, right. Okay, 114 chili verse pāmang ina pāshoka. Jishu pamkhavai kāmilu. Nganālu amei, ameiwui tui. Nawui ning khamong shohailu. Ameili zangpamranu jida. Ameili zangpamranu. Jishu Khrista pamkhavai kā ithumwui lungli maleikhala kaji hi ithum machukngarumsa. Iwui khongnainao pamkhavai lei, iwui leikashinao pamkhavai lei, Shah Rukh Khan pamkhavai lei, Messi, Ronaldo pamkhavai lei, Jishu Khrista pamkhavai kā maleikhala kaji hi ithumli machukngasakngai. Aruihon kahāng thāda ISL, Indian Super League haophok haira. Football wui fans akhana ila. Football wui fans akhana. Sunil Chhetri na ngareoakha kathi khare phākazāla skip sāla yangngai jida. Chiyākha sakta ina Sunil Chhetri ili thei jina wa. Awui football khararchan history ngahānrāsi ja, katonga maninglala 60% ina explain sāshapra. Arui Kerala Blasters li ngareoda khalei iramnao Hormipam Ruivah hānglu jiakha athumna ngareomi kharāoda awui background kachungkha ina hāngshapra. But do they recognize me? Inava athumli mathālāk eina theida. Ana goal kayākha thaishap, awui goal aja eina tangda kayākha thaira, ina count sāshapa. Kha ana ili theila kaji hi question kasā atam tharan, very doubtful. Very doubtful. Sunil Chhetri na ili thei kaji hi very doubtful. Athang Shah Rukh Khan na ngathor chi phazāsa da ho jina wa. Ina, i ngalangzarla aja chang hiliya mahomilu. I nawui shim atung changli zatda leiakha aja chang hiliya ili mahomilu, i Mumbai vāshina hoida katā ho ji. Maringphānala awui, i BMW thaokhuilu unghaoda. Akachang thā jida leiya. Shah Rukh Khan wui shim hi changli leida. Chithāda hāngkha akachang thā jida lei. Chieina ina Sunil Chhetri li, ngalānaobingna BTS maram hāngsi da kachungkha theira. Kha athumna nali kayākha thei do jiakha, chili ithum kachungkha stuck sāi. Jishu Khristawui mina, Vareshina, ishāva Vareshina, ishāvāva Vareshina, iramva centenary mayonhaira, iva church wui choir sāda lei, youth li zangda lei, COS li zangda lei, women wui kathāna sāda lei, phālāka, ithum opportunity na, mida khalei opportunity pingpanglāk eina otram ngathasi. Kha Varivarana nawui sāda khalei ot chili, Varivarana nali recognize sāda leila kaji hi. Nana kathei akha, nana iva hi sāya da express kasā akha, Varivarana recognize sāda leila kaji hi machuk ngasakngai. Vareshi ithumbingva miwui khayāwui vang, miwui khayāwui vang, tolopwui vang, paisāwui vang, fame wui vang ot masāmakho, Varivarawui kazing wungram rāsang khavai ot kasā kho. Chiwui vang eina aja ithum Vareshi akha sāda zatda khalei atam tharan, Varivara mang china, Proho Jishu Khrista mang china akachanga kazing wungram zang khavai khamongna kaji hi ithumwui ningli shaptitlaga Pharisees bing thāda theikazat kahaiwui thili, sāshap pangshap theikahaiwui thili, Varivarawui eina yamthui kahaiya mi thāda mayamthuihaila, Varivarawui sokhami shākhuida zatvāsa kaji hi hāngkhangaira. Nathum saikorana chingri eina nganākhami vang ningshihaira. Varivarana somiranu. Amen.